Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnoré salam ar dilottú dua, hás gorí onoráre kessú zoruri hotá hoiyum buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Allah añára onorá beggúnoré bála raikké buli acá gorír. Beci zoruri kessú añárar bou cómozi Ataullah sábor kessú kuthót tuillé de inor babute, hoçé ainné de, hoçé no ané de inor babute kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Alhamdulillah, onorá cúruttu ekkán deikkó. Onoráre daháiyum, baijja lamba no goríyum bái, ain bidi baijja mazé furai felaiyum. Cúkuriya gorír, hás goríyore, añárar bou cómozi Ataullah sábore kuthót tuillé de 3 dinolla rimain. Foila lomboror mazé Bandarbanor loi giyé enkor, lamattú ziyán fisóttu bidi ziyán aiccé, yíanor mazé leká dekí de 3 dinolla rimain, Koksabazaror ziyólor mazé enkor, kuthór mazé enkor. Báiyain, hár ek báiyain, maa bóinain, baf báiyain, ziíne ferecani gorór, ocánti gorór, onorá dua goríba buli acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya. Tóile añárar bou cómozi Ataullah sábor híkka siyárar uzu sai no farir báiyain, sai no faille keén goittám, añárar nosibot accíl, añárar nosib fára. Añára uggúa aijja 70 bosór, 80 bosór baade uggúa murubbi faiyí, murubbi ór bañc dite dite, bañc dite dite, óre dase gola di, buijjó niya? Tóile gola di de yíanor mazé tuáñrare añí bidi daháiyum, onorá sai faribá, bidi diyan uçí aiccíl amattú ehón. Te Bangladecóttu, Koksabazarottu añáre bidi dinigan diyé. Hás goríyore, foila íbare giyar mazé tuillíl, óre Bandarbanor héçe tuillé buli hoór. Hotá murubbi ókkole zenilla hoór hénilla ar. Toi eçé Koksabazaror mazé ainné de hénilla sabut có, hénilla leká có, onoráre muúntu añí entú dhákottu diyum, onorá sai faribá. Hár ek báiyain de dua goríba. Tóile héçe bútore uggúa murubbi sábe añáre kessú hotá hoiyé, inor babute añí kessú hotá hoiyum. Añí agottú tuáñrare bidi gún dahái felai, bidi gún dahái felaile onorá cúndor gorí sai faribá. Baiththá baiththá gorí daháiyum, ekkán 1 minit asé, 1 minit 18 sekend, ar ekkán 3 minit, 3 minit aní to añí fura no daháiyum. Yían to 1 minit aní daháiyum. Baade 1 minit asé de yían fura daháiyum, hénilla ar yían. Agottú só báiyain onorá. Toi onorá dekíle buzí faribá hálot. Onorá ekkán sai faijjó, alhamdulillah, cúkuriya. Iín Koksabazaror mazé enkor. Toi ar ekkán bidi asé, yíano añí onoráre daháiyum. Daháiya óile onoráre kessú lamattú hotá hoiyum, incállah. Onorá fúni faribá. Toi añí ar ekkán ziyán asé, yían agottú completely dahái felai. Toi onorá beggúne deikkó diyo asó. Toi só báiyain sailé nozor borai no fari dua híkka. Íbar uzu sailé demak añçi no fari de hénilla mikká moijja diri. Ar cúkuriya, só onorá. Só onorá, báiyor hálot tán só. Aijja Rohingya zatilla eçé ziyólor mazé, horar mazé théng gola diya óiye. Ín kiyal goijjó báiyain. Só onorá, hálot tán só. Afsus. Hona hoódde hábas Ataullattú dam nái buli, hodún manúic. Dehón na. Íbar estokbalor mazé hodún manúic. Ji, ji, alhamdulillah, onora sai faijjó in Cox's Bazaror mazé, híbare Cox's Bazaror mazé 3 dinolla remand héngor, hás gorí báiyain, video sai faijjó onora. Toi 3 din baade hondilla goré Allah bu alom dua goriba, har ek báiyain de, maa boinain de. Toi eçé Cox's Bazaror mazé ainné de arekkán gorí sibi sabi cúndor gorí ore, saf di faraban gorí ore ainné dibo. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla thiañ hoó de íba hálal gorá foré, thiañ hálal no goille íba daháiyore hálal gorá no foré né. Tóile uggwá murubbi sábe añáre kessú hotá hoiyé de, íin muzin aññí zani fari de. Mani mutamuti zedún niki Bangladecót óite oinno oinno decór mazé zedún niki ARSA r opposite zedún manúic asé, íin beggún hañsa hañsa gúror en goddé. Thiañr boska loi loiyóre hañsa hañsa gúror en goddé, ar ekká lamba cúra no hoóir aññí. Eçé ziín íba detail hoiyé híin hoilé onoráttu gom no laibo. Hás gorí ore onoráre ekkán icára di dibo. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Allaye híbare ze honó surote Allah zodi rahám gorédde ói gele duniyar kudurot nái, honikka rakíbolla. Al tuáñra dua goijjó, dua hoó de yián bicí dhoóñr hátiyar. Hás gorí ore Saudi Arabor mazé zedún murubbi ókkol asó, onora hér mazé zai zaiyóre Allattú mago. Allaye gorí fare de, sób kessú Allah gorí fare de, híyanoré biccác gorón na niba. Aziya fura Ruáingalla, 40 lak, 50 lak Ruáingalla, aijja híbattú eçé horat átot de théngor mazé, horar mazé théngola diya óiye de kiyólla fura koumolla Ruáinga zatilla íba. Íba foicá hama bella óito buli, ere foicá hama óito buli, íba honó Saudi Arabottu Arkanor zonor bútore 8-9 bosór zindigi gorá no óito. Yián ekkán gorí kiyal goríba deri. Tóile tai íba zodi zane male zodi íba zindigire life borbad di felibar zodi gele, íballa ekkán tuáñra dua golla gorí no faittá. Íballa ekkán modot dua gorí, ekkán modot golla gorí no faittá. Aijja híba dóra háiye buli honó híbar ziín híbaye banai di giyé, híin honó Arkanottú házi no tágoi. Alhamdulillah, aró híyat toró, añárar bou cómuzi Ataullah accíl de, Ataullah sáb accíl de, híya halottí, híyat toró aró dóra óiye de. Allah goittó sailé gorí fare no. Te hétolla fura baf báiyain dua goríba, onora duar aros. Dua hoó de yián bicí dhoóñr hátiyar. Añára ki goijjum, añárattú honó bolo nái, holo nái, añára ki goijjum? Ziíne gorí farer híine híbare théler bañc dibolla sodún urer. Tóile añára ki goijjum? Añára dua goijjum deri. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Hotá barir mazé fura dibolla yum, lamba no goijjum. Tóile yar Ruáinga zatire kessú olfo gorí aññí, ziíne bicí hañdor, ziín bicí fet furani zahér gorédde báiyain, onoráre bicí bicí cúkuriya. Ar hodún sokór mazé boroi fata diyóre hañdor de ziín asó, hítarare kessú olfo gorí ore hotá hoiyúm de, bicí no, olfo gorí ore córt gorí hotá hoiyúm de. Toi eçé mazé mazé telifón telifón mari ore maincé fusár loi diri, "Ó bái, keén goittám?" Háfes Ataullah petrol dóbai duniyar mazé dil dil fari zaito sar, "Ó bái, keén goittám, hoddúr faiyó hóbor, hondilla faiyó?" Héndilla hodún hotá hoódde hín manúic nái ya. Ítarar babote hoiyúm de hotá. E hín ziíne hoór, Allar kosom, uggúa báñra diya uddá no de honódin. Óre sailé saidde cótkora 99% ARSA sapotar. Beggún ARSA lla muhábbot goróiya. Kiyá cúkuriya. Kintu tor hamor mazé kessú nái. Ekkana gorí ore, Háfes Ataullah sábolla kessú ekkana gorí fari ni sai na goile. Abba Allar kosom, gurufór mazé no maitto na, héen kuwa no foré. Faijja guruf ók, oinno guruf ók, ze guruf ók goi. Hotá yián tuille goile, sób nizam goin fani mas ói zaban. Hín sári giyé goi, hono foto ekká daicce, hono video ekká daicce, ó bazi, ó Allah, añárar Abu Ammar sáb hoçé, ó Allah, fettur de, mottu foran zaite sadde. Gona gona giya diye tar hari mara ódde ne. Há? Uikká gorí no hoóidde ri. Há? ARSA r fet furani, fet baijje bangor ódde. Tuáñra ki goró, añára zani no ni bála gorí. Fet furani zahér goró ódde tuáñra. Hondilla fet furudde, hondilla ARSA saport de añára dekín no ne. Ekzonoré hoóidde no, nizor farar óite, bar óite, beggúnoré hoóidde. Fet asol óiye de tuáñrar uggúa baiththá gorí diba, fet furudde. Uikká lamar mikká saisile, ó bazi, ere gurú umma mati no fari, ere ARSA lla thiañ diya foribó buli. Héen goródde añára dekín no ne. Há? Jane, dile, male, demake zeddúr fari, eddúr cúrut tulóti aijja foijjonto así, kiyamot foijjonto tákiyum. Allah zodi táka bad ói gile. Udi saiyum Arkanor mazé. Udi saiyum de, ere hono ARSA r fuain tuain asé né, furai giyé diri, tuáñra furai félai diri. Arkanor mazé udi saiyum, udi, udi. Honikkare attack gorí de no. Honikkare hóraf hotá hoói de no. Aijja híba nizor fuain tuain bou fuain eriya aram aiyac mani ki, yar gonor mazé bedor mazé gúm zaito de, hintu neeliyóre aijja tuáñralla buliyóre murad zoñlot edde Bangladecor fulicor dhakka, hóikkar dhakka, uikkar dhakka há goródde kiyólla? Théngor mazé biri, átor mazé biri. Kiyólla edún dukko há goródde? Tuáñralla no, tuáñrattú yían ekkán báfi saá foribó no né? Há? Amar Rohingyar tonzim saile, Rohingyar mujahidin saile, duniyar mazé théngor mazé na, samai mazé naijjel diye fán, óre ham goittó saile beggún ondilla. Óre Arkanor mazé maramari goré hoódde fúni de, beggún ARSA ezzone goré de hoódde fúni de. Ar oinno zone maramari goijjé hoódde ekkán hoódde fúna no óiye, noóile Bangladecor diyar hañsat tuc tac goijjé, BDB gólai maiye, endilla mazé zindigi zargói. Hotá buzí faijjó né? Bazi ól, boddo ól, tuáñra, zibáye bicí muhábbot goré, bát hábi né ze, bát háiba né ze, bátor ottu gile manúic uggúa bola duri óile hoó foré, kiyá báite bát no dibó, bát háiba né ze, bát dua háiba né ze, uggúa córme fet zodi zoli geri goli bát no háibo goi, kiyá córme. Ar ezzone zibáye bát dibó, yián hámica hotá añí tuáñrare hoói. Ar zibáye bát dua dibó, íbaye hoibó de ki hoó né? Amator mazé, óra bát dua diyón né, giri loiya no háile uáica tábi. Goru sudda bát dua háile, noóile uáica tábi din diya. E híbaye bát de de. Iya, iya, hotá ar ekkán gorí ar hénile ami ki hoiye, onora maf gorí diyo. Kiyólla hoilé añára sóke de hín dekír hín onoráre goittó saidde. Tóile tará ki goijjé de goitté gile, tará beggúne miliyóre córhar só, añí ekká lamba cura no hoóir. Tará ehón eri no dibó íbare. Íbare ziyán niki Mog bagile tará kurudur goríbolla ziyán goijjé híyan zetodin hín gorí no fare, etodin eri no dibó. Ín añárattú zana ói giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Ar héng gorí zodi uggúa maincólla zodi sairó dhákottú bañc góla dile, Amerikattú óite, Saudi Arobottú óite, Malaysiattú óite, Bangladecóttu óite, oinno oinno decóttu zodi uggúa maincóre bañc dibolla saile, íba hoóñkka hári foré? Há? Sur gorí sur gorí Bangladecor sórkar loi dol óiyore baade, emotto delegation, uggúa Rohingya delegation aái zaibói. Ar motto hoó de Arkanor mazé tuc tac gorér, Kuranore théla maribó. Ín bóle Rohingyar musolman hoiyóre dheñla óra diya, musolman aiyé musolman, héng hoiyóre de asé Rohingyar lidar héng hoór. Kuran Córif ore tacar de héinla lidar neille Rohingya, Rohingyar bútottu. Tuc tac gorér hoódde no fúnon né? Há? Imanor hañsa uddá nai, iman giyé goi. Kuran Córifor baza diyóre, Kuran Córifor ayat tofsil gorér hoiyóre thaim maijjó de. Tottú, tui de enda asólote tuáñra de ki ói giyé goi, tuáñra de Kiristan, tuáñra de Yahudi, Nasara ói giyé goi. Tuáñra tin hoiyóre honó ekkán de ki nai, adot nai. Tuáñrattú musolmanor kanunore manon, Kuran hádis manon, hín tuáñralla Allah, tuáñrare hín damagor mazé no de. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain, onora zedún asó beggúne, onora dui rakát dui rakát nomaz fori, Allar hañsé sóida fori, Allattú mago. Allattú maga sára duniya yián, kayenat yiánore, duniya ete de akérat uore nise, hátor sanor uore nise, hána hábar de, e kúda híba asé. Duniya yiánore e hóoror mazé Kuran Córifor mazé asé no né? Añí Kuran Córifor ayat no forir. Kuran Córifor mazé Allaye e hóoror mazé duniya yiánore foida goijjé de héng kúda íba asé no né? Íbar héçe magile, íbar héçe zodi cóula thíng goille Allaye íba hámaka eddin no eddin, mani ki íbar hámaka Allaye niyalai fare de, héndilla surot asé. Buzí faijjó né? Ar tuáñrattú oinno surot nai, ar zodi tuáñra Bangladecor kemor mazé maa boinain, baf báiyain tuáñra ziín asó, farot zodi gile, kessú bannar dóriyóre, kessú BDB wagera tíyaiyóre de asé, kessú híballa rehái ókkol onora magi farot zodi gile bicí yián cúndor óibo. Kiyá tuáñra Bangladecor híin loiyóre ham óibo duwa. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, yián to uggúa bái murubbi sáb uggúa hotá hoiyé niya, military hotá hoiyé, híin ekkán gorí fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yiánottún hotá añárar Hafez Ataullah sáb, añárar lidar, añárar hero, añárar foran. Íbar hotá BDB CB dóri hotá añára hás gorí dile boddac no óiyer. Hás gorí Bangladecor gormenore hoó zadde añárar lidar Abu Ammar Jununi sáb íba uggúa muktijuddá. Íbaye engorí ki kusuri goijjé? Bangladecor mazé aicó ziín niki muktijuddá ókkol asé, muktijuddár sontan ókkol asé, iínore onora salute goron no ni? Iínore salam goron no ni? Kiyólla muktijuddá ítara Zuddó goríyaré Bangladec azad goijjé dé tolla. E AIO ibá Abu Ammar Jununi sáb, ibá añárar uggwá muktijudda, añárar lidar. Ibáre onorá endilla gorí áte thénge biri lagaiyaré duniyare dehótte yián ki bála gorór ki hóraf gorór, nizoré nize gorí bábi só mor bazi ól. Please, meherbani gorí añárar Abu Ammar Jununi sábore endilla beizzoti no goríba buli acá ummed gorír. Ar zoldittú zoldi añárar muktijudda, añárar hero, añárar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander Chief Hafez Ataullah sábore zoldittú zoldi release gorí diba buli acá ummed gorír. Fúni faijjó, bari gorí félai dibo, hotáre bari gorí onora fúni faijjó, bái óiye, murubbi óiye, ki, te ocánti lager hoódde eri. Tóile ekkán hotá yián tó lamattó 2 minit anik hotá hoi. Duniyai añárar mazé eriya matare natti hañça dito hoile dene re bái. Añára tó magir, añára tó release magir, añára tó ibáre mukti magir. Eriya matare zodi natti hañça dito hoile zindigir mazé natti hañça di faribo né, bazi ókkol di no faribo. Bazanittú fuain magile fuain faiba né? Ítara tuáñra hañdinor Rohingya 40 lak zodi mori zorgói hoile to eri no dibo ehón. Añárar halot din dekír. Kiyólla eçe bac doiya mani beci. Tuáñra hodún hañdodde ar hodúne bac der. Te bac der de dile zikká thiañ fai kena hobo na hotá. Tuáñra de thiañ sára hañdodde. Ar hodún thiañ di hañdedde, héinla hodún maren nane bac dibolla duñredde. E bac der de gele ibare nela dibo lage né? Etolla hoóidde ín eriya matare natti hañça dite hoiba né. Ítara ín no fúne, tuáñrar hotá ín tara no fúne. Kiyá? Tuáñrattú roc koc nai. Tuáñrar roc sára. Dale hoóde, tuáñra ham no goró. Hotá buzí faijjó né? Manúic uggwáre ador muhábbot goillé age hotá no hoite bad diya foré. Tuáñra bad no do, gal do de etolla. Tuáñrattú kessú nai, tuáñra dheñça de etolla, tuáñrare Bangladecor sorkare sibi no dóre de. Mog bagi, Mog bagire sibi dito zante kiyólla hoór na? Mal, mal. Mal fade. Etolla hítarare kiyá hoóde, tuáñrare kiyá no hoibo. Tuáñra gallam bade, tuáñra gam bade, kessú nai. Gal do de bana tuáñra. Ó bazi, ó Allar bazi, ó ma, ó baf, moto, Hafez Ataullah petrol de bazi re bazi, ó bazi. Ekkana gorí ore uicca lari hoiyós. Íbar ekka so zabin tabin olla, 20 50 tiañ, 100 tiañ dóri tuli na tuli na. Oi ar hotá hoité hoó no foribo, tuáñra no maitto, gurufor mazé no maitto, niyeli zagói, en hoó no foribo ar. Fet baijja bangor de añára dekí tuáñra. Tuáñra fet baijja hone hone, hontara hontara fet baijja bangor añára dekí. Allaye honódin niyalaibo, bagor uore honódin niyalaibo, tuáñra saiyó. Dilor bútottu cúkuriya dua gorí de, zedún maincé dilor bútottu dua gorér, beggúnore hoóidde no, héinla hodún goré de manúic asé, ítarare hoóidde eri añí. Buijjó né? Ekkana bec kom óile onora maf gorí diba de, ki goríba báiyain, hotá tará ekka héinla mikká ói zagói. Buijjó né? Tóile zedún báiyain, baf báiyain, maa boinain, zedún duniyar mazé Rohingya zati nizor óite, nizor bái óite, faijja óite, decót óite, duniyar zedún Rohingya communityr mazé báiyain ókkol asó. Suk kúlo, demak kúlo. Hotá fiça háiba, hotá zulum háiba, hotá tuáñrar maa boinore rep zana hábaiba. Ekkana iye óile suk melo na. Hé? Inde bazi bohone bot bot, ainno goijje fañra señre no fúno hoddúa hín Rohingyar hotá hoile endilla. No fúne honikke no buzé hín. Hotá hoibo de hín social mediar mazé mani uggwá dhoóñr uggwá president aiccé mangori héndilla gorí hoibo. Há? Íte bát kadde ar zonor fúañti. Ítattu ges sula deci udda nai háram. Añí Malaysiat, añí oinno decót no, hálot dekí ore sai ore hoóidde. Buijjó né? Eçe kessú kessú manúic ókkol asé de, eçe fúañijja hoile ekzon udda nai, ín online or mazé bóle beggún fúañijja, gal eçe mari fare de, lamba lamba gal mari fare de. Hé? Allah gorí modde zedún Rohingya ARSA r nam beci, foto beci, zedún manúic soler. Ín dá dite saile eçe hotá udda hoó no foribo online or mazé. Buijjó né? Demakor mazé yián mazé yián ainno, hontú hoçé loi giyé de, yián ore demakor mazé ainno, Rohingya zati baf báiyain, hontú hoçé loi giyé de, yián demakor mazé ainno. Keén demakot ainno? Hodún dosóri lori loiyóre, hodún lamba lamba gasór kúñça loiyóre, neeliyóre bade yala, Zodi Rohingyar fuainde Arkanor bútore zodi Mog bañdí bañdí tala tala dola gorí fare, duniyair mazé beci bála gorí de hotá. Allaye mousumore hontú hoçé loi giyé de yián. Báfo, sok melo, híkka so. Cukuriya. No goríba, no goró tuáñra. Eddin eggúa somoi, edde hondilla goitté gile. Fot dóri dóri, át dóri dóri, maf sai sai ere tuáñrattú héçe zai ere, zukó gori dóri, thaim eggúa aiyér. Incállah faiba, lot faiba, ekkán agore subur goró, lot faiba. Allaye de añárar boucómoti Ataullah sábore hámaká niya laibo. Ni Allah, Allar uore ekin gorí táa foribo de niya laibo de yián. Tuáñra ye dua goró, ekin goró, Allattú mago. Buijjó né? Cukuriya gorí hotá lamba ói zargói, bec kom óile maf gorí diyo, Allah taala hár ek báiyain, maa boinain. Hotá tana kara bec kom ói zargói de, héinle ami kem ói zargói de, zot dile, onora maf gorí diba deri. Ar añárar hóborore soóde, fúnode, hóbor doóde báiyain, doóde báiyain, onorare beca beci añár torfóttu cukuriya gorír. Bec kom óile maf gorí diyo. Onora farile gom lagile ar uggwá báiyore foóñsai diba. Ekkana lal táikke de óile dum dam mariyore, hala gorí zunusait gorí diba deri. Botton gua, subscribe gorí diba deri. Buijjó niya? Cukuriya gorí bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.